Shalom Pastor Ding, kasih unmute. Oke. Salam kepada kita semua. Kita puji Tuhan, kita dapat hadir bersama-sama malam ini. Hari ini merupakan hari di mana kita akan datang kepada Tuhan dalam doa, dalam persekutuan kita, baik mendengarkan firman Tuhan dan doa bersama-sama. Saya ingin alu-alukan kedatangan kita semua, baik yang akan menonton melalui YouTube dan juga yang hadir dalam Zoom ini. Kita berterima kasih oleh karena kita dapat hadir, beri masa untuk kita malam ini untuk datang bersama-sama berdoa. Alright, saya harap kita semua dalam keadaan yang sehat-sehat dan diberkati sepanjang minggu ini. Jadi khususnya minggu ini kita fokuskan dalam persiapan pilihan raya umum yang akan diadakan pada ujung minggu ini. Doakan hari pengundian, ini sangat penting bagi arah tuju negara kita. Jadi kita sebagai gereja perlu bertindak, perlu bertanggung jawab atas masa depan negara kita. Dalam doa kita, dalam seruan kita kepada Tuhan. Jadi sebelum kita lanjut, mari kita datang kepada Tuhan dalam doa kita. Saya akan pimpin kita dalam doa. Engkau Allah yang berdaulat atas alam semesta, Allah yang berkuasa atas semua makhluk ciptaan-Mu. Kami bersyukur Tuhan, kami akan menikmati hari-hari yang begitu indah, di mana dalam bulan-bulan yang akan datang kami akan merayakan hari Natal, hari kelahiran Yesus 2000 tahun yang lalu. Nah, kami persiapkan hati kami, pikiran kami untuk menghadap hari tersebut, sehingga kami dipenuhi dengan sukacita, dipenuhi dengan keriangan untuk merayakan hari kelahiran Yesus. Terima kasih Bapak, kami bersyukur malam ini kami dapat berkumpul bersama-sama dengan teman-teman seiman. Kiranya Tuhan ketika kami berdoa, memberikan masa ini untuk Engkau untuk menyampaikan seruan-seruan kami. Kiranya Tuhan Engkau hadir dan mendengarkan doa kami. Kami serahkan setiap kami yang mendengar, bagi yang akan terlibat dalam melalui YouTube dan juga Zoom ini Tuhan, biarlah hadirat Allah kami nikmati. Ketika kami tidak mampu berdoa, biarlah Roh Kudus yang akan menolong kami untuk berdoa bersama-sama. Haleluya Tuhan. Kami berdoa jika ada di antara kami yang lemah tubuh, yang sakit, saat itu Tuhan kami utuskan kesembuhan ke atas setiap kami. Sehingga kami mengalami keriangan, kami mengalami sukacita, dan terus berharap kepada Engkau. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Dan lihat wajahmu, ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu, ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru, dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Oh, yeah.
wajah, ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku. Oh, itulah karyamu, Kau beri kesempatan yang baru, dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ingin mengenalmu, Yesus. Dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ingin mengenalmu, Yesus. Ya, satu nyanyian yang sungguh indah. Ya, seni kata dan liriknya sangat-sangat indah dan menggambarkan pengagungan kita kepada Tuhan. Oke. Nah, saya ingin membawa kita membaca ada 2 petikan firman Tuhan. Yang pertama, dan saya ambil daripada Yohanes pasal 1. Yohanes pasal 1 ayat yang ke-14. Yohanes pasal 1 ayat yang ke-14. Dia berkata, firman itu menjadi manusia dan hidup di dalam kita. Firman itu menjadi manusia dan hidup di dalam kita. Kita telah membuat kemuliaannya sebagai anak tunggal yang datang dari Bapa, penuh dengan kasih karunia. Firman itu telah menjadi manusia dan diam. Perkataan terjemahan daripada
terjemahan baru disebut diam. Katakan sama-sama diam. Terjemahan Borneo sebut dalam kita, hidup di dalam kita. Di sini disebut dan diam di dalam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa. Sebagai anak tunggal Bapa penuh kasih karunia dan kebenaran. Oke. Artinya Yesus Kristus telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Firman itu menjadi daging. Oke. Allah yang sebagai Allah pencipta langit datang ke dunia menjadi manusia melalui Yesus. Oke. Dan teks yang kedua yaitu daripada Ibrani pasal 1 ayat yang ke 11. 1, 2, 3. Dia berkata begini. Setelah Allah telah berfirman pada pelbagai zaman dan dengan aneka cara kepada nenek moyang kita melalui nabi-nabi. Tetapi pada akhir zaman ini, Allah telah berfirman kepada kita melalui anaknya. Melalui anaknya. Siapa anaknya di situ disebut adalah Yesus Kristus. Allah telah berfirman kepada kita melalui Yesus Kristus. Yang telah dijadikannya pewaris. Pewaris kepada segala-galanya. Melalui anaknya itu Allah telah menciptakan alam semesta. Jadi ada kaitan dengan ayat Yohanes pasal 1 ayat 14 tadi, dan daripada Kejadian pasal 1 ayat 14. Ayat 4. Jadi 3 ayat ini ada kaitan. Dan kemudian ayat 3 disebut di anak itu adalah sinar kemuliaan. Sekali lagi disebut tentang anak, tentang Yesus Kristus. Kemuliaan Allah dan gambaran sempurna kewujudannya. Dia memelihara segala-galanya dengan kekuasaan firman-Nya. Setelah menghapuskan dosa kita melalui dirinya sendiri. Dia duduk di sebelah kanan yang maha mulia, yang bertakhta di surga. Disebut di situ, dia duduk di sebelah kanan yang maha besar di tempat yang tinggi. Sekali lagi kita melihat kemanusiaan Yesus Kristus. Allah datang menjadi manusia. Itulah yang disebut Natal ataupun Christmas. Kita merayakan Christmas, kita merayakan Natal. Karena kita punya Allah yang telah datang ke dunia dan diam di antara kita. Mungkin kita perlu semarakkan semangat Christmas, nilai-nilai Christmas yang kita akan rayakan dalam beberapa minggu lagi, supaya kita dapat menikmati suasana Christmas yang sesungguhnya. Walaupun ada perdebatan-perdebatan yang menyebut tarikh kelahiran Yesus, ada yang berkata bukan 25 Desember, tapi tarikh lain. Kita tidak perlu memperdebatkan itu semua. Yang kita lihat adalah Allah datang ke dunia ini menjadi manusia. Dia datang menjadi manusia. Jadi kita melihat di sini adalah mengenai karakter Allah yang menjadi manusia. Kelahiran Kristus sebagai bayi manusia yang tidak berdaya memberitahukan kita bahwa Allah dalam ayat 1 Yohanes pasal 14 tadi memberitahukan kita bahwa Allah bersedia masuk ke dalam kehidupan manusia, dan bersekutu dengan manusia, bahkan mau mati untuk manusia yang berdosa. Jadi kelahiran Yesus datang ke dunia ini menunjukkan bahwa Tuhan yang menjadi Immanuel. Katakan sama-sama Immanuel. Immanuel itu berarti
Allah beserta kita. Allah diam dengan kita. Allah menopang dengan kita. Tuhan beserta dengan kita. Oke. Disebut daripada Yohanes pasal 1 ayat 14 tadi, firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Perkataan diam di situ daripada bahasa aslinya disebut sekane. S-K-N-I-E. Sorry. S-K-I-N-I. Sekane. Yang membawa maksud mendirikan kemah. Artinya, daripada Yohanes tadi kita boleh melihat bahwa Allah mendirikan kemah di tengah-tengah kita. Okay. Dia mau diam bersama-sama dengan kita. Dia mau kita tinggal dalam kemah itu. Dan dia di dalam kemah itu. Yang disebut Allah datang menjadi manusia dan diam di antara kita. Ini menunjukkan bahwa Allah itu adalah Allah yang ingin beserta dengan kita. Kita coba lihat kembali ke perjanjian lama di mana manusia itu jatuh dalam dosa. Hubungan terputus oleh karena oleh karena akibat dosa itu. Tetapi Allah tetap mau berinteraksi, Allah tetap mau tinggal, Allah mau bersama-sama dengan manusia. Jadi hanya satu cara Tuhan mengutuskan anaknya untuk menebus kita, untuk menebus generasi yang sudah hilang kemuliaannya. Jadi firman itu menjadi manusia dan hidup di tengah-tengah kita. Jadi mari kita persiapkan diri kita sepenuh Natal yang akan kita rayakan dalam beberapa minggu yang akan datang. Mari kita ingat bahwa Allah itu mau mendirikan kemah di tengah-tengah kita ataupun sekane. Allah mendirikan kemah. Allah tinggal ataupun diam di antara kita. Ini menunjukkan bahwa Allah itu mengambil rupa manusia. Mau mengambil keadaan seperti manusia. Jadi dia merasakan kehinaan, dia merasakan kesusahan, penderitaan seperti manusia. Dan akhirnya dia mati di kayu salib bagi menanggung dosa-dosa kita. Jadi mari kita rayakan Natal dengan pengertian bahwa Allah mau tinggal, mau diam bersama-sama dengan kita. Renungan untuk kita pada malam ini, sebenarnya kita menuju kepada perayaan Natal. Ada yang akan merayakan Natal di kampung, ada yang akan merayakan Natal di rumah, di Semarahan ini. Jadi mari kita persiapkan diri kita, persiapkan hati kita untuk merayakan Natal. Di mana Allah diam ataupun tinggal, datang ke dunia ini mau tinggal bersama-sama dengan kita. Puji Tuhan, puji Tuhan. Haleluya. Terima kasih Yesus karena Engkau Allah yang mau tinggal dengan manusia. Yesus meninggalkan kemuliaan, mengambil bentuk manusia, rupa manusia, menjadi manusia, tinggal bersama manusia. Merasakan apa yang manusia rasakan, walaupun dia anak Allah. Terima kasih Tuhan, dan Engkau memulakan rancangan-Mu Tuhan atas Yesus untuk menebus dosa-dosa manusia dengan mati di kayu salib. Sehingga umat manusia yang telah jatuh dalam dosa mengalami kemuliaan Tuhan sekali lagi. Haleluya, terima kasih Yesus. Kami persiapkan hati kami, pikiran kami, jiwa kami, tubuh kami untuk merayakan hari Natal, hari kelahiran Yesus pada bulan depan, pada bulan Desember akan datang. Kiranya Tuhan kami akan menikmati hari Natal tahun ini dengan sukacita, dapat berinteraksi, bersekutu dengan keluarga-keluarga kami, yang dapat menjadi saksi yang baik. Terima kasih Yesus, dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Tuhan berkati kita. Shalom, selamat malam semua. Perkara pertama adalah rangkaian media sosial. Next slide.
Data dari 2021 menganggarkan bahwa 43 bilion orang menggunakan rangkaian sosial yang mewakili lebih separuh daripada populasi global yang dianggarkan 7.9 bilion orang. Ini data daripada 2021 dan saya pasti 2022 lebih ramai lagi yang menggunakan rangkaian sosial ini. Dari data UNICEF Research, 98% atau 95% kaum muda mengetahui sosial media dan lebih dari 75% menggunakan sosial media dalam keseharian mereka. Rata-rata penggunaan sosial media adalah untuk mencari informasi, berhubung dengan teman lama, mencari hiburan, dan lain sebagainya. Jenis-jenis sosial media yang kita kenali adalah seperti blog, rangkaian bisnes, forum, microblog, perkongsian gambar dan video, pengulasan produk atau perkhidmatan, social bookmarking, permainan sosial, rangkaian sosial, dunia maya, dan contoh-contoh yang terkenal adalah seperti TikTok, Facebook, YouTube, WhatsApp, dan Instagram. Sudah tentulah media sosial banyak membawa manfaat bagi kita, tetapi juga membawa kesan negatif dan cabaran-cabaran yang dihadapi di dalam media sosial. Kolose 4, 2-6. Bertekunlah dalam doa dan berjaga-jaga serta mengucap syukur. Doakan kami juga semoga Allah membukakan kami suatu pintu bagi firman-Nya, supaya kami bercakap tentang rahsia Kristus. Oleh sebab rahsia itulah aku terpenjara ini. Semoga aku dapat menyatakan dengan jelas sebagaimana yang sewajarnya. Dekatilah orang luar dengan bijaksana dan pergunakanlah setiap peluang dengan baik. Perkataanmu hendaklah sentiasa penuh dengan kasih karunia, digarami kebijaksanaan, supaya kamu tahu menjawab setiap orang dengan sewajarnya. Amen. Next slide. Jadi perkara doa kita pada malam ini adalah yang pertama, doakan agar kita diberi hikmat dan kebijaksanaan dalam menyaring semua yang kita lihat dari media sosial, kerana tidak semua informasi berguna bagi kita. Banyak informasi yang disampaikan tidak selalu baik dan benar untuk kita. Perhatikan apa pesanan yang disampaikan melalui sosial media yang di-share itu. Yang kedua, mohonlah pertolongan Roh Kudus agar mata jiwa kita dikuduskan dan dijauhkan daripada konten lucah, seram, dan yang menimbulkan sengketa yang tersebar di media sosial agar tidak terjerumus. Ketiga, berdoalah agar kita tetap rajin memperlengkapkan diri kita dengan kebenaran firman Tuhan. Mohon Roh Kudus membimbing kita kepada rema, yaitu firman yang hidup yang ada di sosial media, sehingga kita akan tahu mana yang benar atau salah. Kadang kita boleh juga mencari firman Tuhan di dalam sosial media, tetapi ada yang benar dan ada yang salah. Jadi kita mohonlah Roh Kudus agar memimpin kita untuk menunjukkan yang mana satu yang benar atau yang salah. Mari kita sama-sama berdoa atas perkara doa ini, dan saya akan pimpin kita dalam doa. Haleluya. Bapa kami di surga, kami mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Engkau Tuhan, kerana pada malam ini Tuhan kami diberi kesempatan untuk bersekutu bersama-sama Tuhan, mendengar firman-Mu Tuhan. Dan ini adalah rencana-Mu Tuhan, rencana-Mu yang baik Tuhan. Tuhan Bapa kami di surga, yang maha kuasa dan maha agung Tuhan, kami angkatkan perkara-perkara doa pada malam ini Tuhan. Lebih lagi Tuhan, doa kami supaya kami diberi hikmat dan kebijaksanaan Tuhan dalam menyaring semua yang kami lihat dari media sosial Tuhan. Tuhan, dalam Yakobus 1:5 Tuhan, Kau menyatakan, apabila di antara kamu yang ada kekurangan hikmat, hendaklah ia memintakannya kepada Allah yang memberikan kepada semua orang dengan murah hati dan tidak membangkit-bangkitkan. Maka hal itu akan diberikan kepadanya Tuhan. Tuhan, supaya Engkau memberi kami hikmat dan kebijaksanaan sini Tuhan. Kerana terlalu banyak Tuhan informasi di media sosial sekarang. Dan tidak semuanya Tuhan baik atau benar untuk kami Tuhan. Supaya kami diberikan hikmat dan kebijaksanaan ini Tuhan. Untuk Tuhan mempunyai discernment Tuhan. Tuhan, untuk mempunyai Tuhan
kebijaksanaan daripada Engkau untuk memilih, oh Tuhan, atau menyaring, oh Tuhan, apa yang sebenarnya benar dan apa sebenarnya yang tidak benar, Tuhan. Tuhan, kami juga, Tuhan, pada malam ini, Tuhan, ingin memohon pertolongan Roh Kudus, Tuhan, supaya agar mata kami, jiwa kami, Tuhan, dikuduskan dan dijauhkan daripada konten lucah, seram, dan yang menimbulkan sengketa yang tersebar di media sosial agar tidak terjerumus, Tuhan. Tuhan, kami juga ingin memohon, Tuhan, pertolongan Roh Kudus supaya kami dapat mendisiplinkan diri kami, Tuhan, supaya kami tidak terjerumus, Tuhan, dalam perangkap media sosial yang tidak baik ini, Tuhan. Lindungi kami, Tuhan, dan lindungilah anak-anak kami, Tuhan, dan segala, Tuhan, sesiapa saja, Tuhan, yang terdedah dengan bahaya media sosial ini, Tuhan. Kami juga, Tuhan, berdoa agar kami rajin memperlengkapkan diri kami dengan kebenaran firman Tuhan, Tuhan. Tuhan, supaya kami sentiasa, Tuhan, rajin untuk menelaah firman-Mu, Tuhan, mendalami firman-Mu, Tuhan, dan mengerti firman-Mu, Tuhan. Bukan itu saja, Tuhan, biarlah kami jadi pelaku firman-Mu, Tuhan. Oh Tuhan, kami juga memohon, Tuhan, supaya Tuhan, Roh Kudus memimpin kami, oh Tuhan, untuk mencari firman yang hidup di dalam media sosial, oh Tuhan, supaya kami tahu di mana rema ini, firman-Mu yang benar atau yang salah, Tuhan. Kami dapat membezakan, Tuhan, dan Roh Kudus-Mu akan memberi kami, oh Tuhan, penglihatan, oh Tuhan, ataupun memberi kami kebijaksanaan untuk memilih mana satu yang baik untuk kami dan mana satu yang sebenarnya tidak sesuai untuk Engkau, Tuhan. Kami ucap syukur dan terima kasih kepada Engkau, Tuhan. Dan segala permohonan atau permintaan kami ini, doa kami, oh Tuhan, yang kami angkat kepada Engkau, Tuhan, kami pasti Engkau akan menjawabnya, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Salam semua. Untuk perkara kedua, yaitu kerinduan mendalami firman Allah. Seseorang yang memahami signifikan firman Tuhan tentu akan mencintai hukum-hukumnya seperti mana Raja Daud. Sebab firman Tuhan sentiasa memberikan petunjuk hidup bagi Raja Daud. Kecintaan terhadap Taurat Allah melahirkan sebuah komitmen baginya untuk merenungkannya sepanjang hari. Signifikan firman Tuhan ialah yang pertama, pemberi firman adalah Allah sendiri yang berkuasa. Kedua, firman Tuhan memuat segala aturan hidup bagi semua manusia. Ketiga, firman Tuhan memberikan keintimanan antara umat dan Allah. Dan keempat, firman Tuhan dapat membentuk karakter hidup. Signifikan tersebutlah yang membuatkan Raja Daud mencintai firman Tuhan. Untuk bacaan kita iaitu Mazmur 119 ayat 97. Oh, betapa ku cinta hukum-Mu. Aku merenungnya sepanjang hari. 98. Engkau melalui perintah-perintah-Mu menjadikan aku lebih bijaksana daripada musuhku, kerana perintah-perintah-Mu sentiasa bersamaku. Ayat 99. Aku mempunyai pengertian yang lebih dalam daripada semua guruku, kerana peraturan-Mu menjadi renunganku. Dan ke-100. Aku mengerti lebih daripada penatuaku, kerana aku mematuhi ajaran-ajaran-Mu. Aku telah mengawal kakiku daripada setiap jalan kejahatan, supaya aku dapat mematuhi firman-Mu. Yang ke-101, 102, aku tidak menyimpang daripada hukum-hukum-Mu kerana Engkau sendiri telah mengajarku. Betapa manisnya kata-kata-Mu bagiku, lebih manis daripada madu bagi lidahku. Melalui ajaran-ajaran-Mu, aku dapat pengertian. Oleh itu, aku membenci setiap jalan yang palsu. Firman-Mu, lampu bagi kakiku dan cahaya bagi jalanku.
Aku telah bersumpah dan menegaskan bahwa aku akan mematuhi hukum-hukum-Mu yang benar. Jadi untuk perkara doa kita pada malam ini ialah doakan agar kita dapat memahami signifikan firman Tuhan sehingga membuat kita memiliki hasrat untuk mencintai dan merenung firman Tuhan. Yang kedua, doakan agar kita memiliki komitmen untuk selalu ingin bersekutu dengan Allah sekalipun ada banyak masalah di sekeliling kita. Berdoa agar keinginan akan hadirat Allah melalui kecintaan akan firman Allah sentiasa diperkuat dalam hidup kita. Yang ketiga, mari berdoa agar kita memiliki sikap seperti Raja Daud untuk tetap memiliki jiwa yang dahaga kepada Allah. Dia tidak membiarkan kesenangan dan kesusahan membuat dia tidak memerlukan Tuhan dalam hidupnya. Dan yang keempat, memohonlah kekuatan dari Roh Kudus untuk menolong kita agar jangan pernah membiarkan apapun mengurangi kerinduan yang mendalam akan perkara-perkara dari Allah. Waspadalah terhadap kekhawatiran hidup, usaha untuk mengejar perkara-perkara duniawi, dan pelbagai kesenangan yang mencekik lapar dan dahaga Allah. Dalam mari kita semua berdoa. Ya Bapa kami di surga, terpujilah dan termulialah nama-Mu Tuhan. Ya Bapa kami di surga, turunlah kerajaan-Mu ke bumi dan seperti surga kehendak-Mu diuruti. Kami bersyukur Bapa kerana atas kurnia-Mu kami dapat bersama di dalam mesbah doa pada malam ini Bapa. Ya Bapa kami surga, kami berdoa agar kami dapat memahami signifikan firman Tuhan sehingga membuat kami memiliki hasrat untuk mencintai dan merenungkan firman Allah. Kami berdoa agar kami sentiasa ada kerinduan untuk merenung firman-Mu untuk setiap hari Bapa. Ya Bapa kami di surga, kami berdoa agar kami memiliki komitmen untuk selalu ingin bersekutu dengan Allah sekalipun kami didatangi banyak cobaan dan dugaan di dalam hidup kami Bapa. Kami berdoa agar keinginan kami akan hadirat Allah melalui kecintaan firman Allah sentiasa dibuat dalam hidup kami. Kami berdoa agar kami sentiasa ada kerinduan untuk bersama-Mu Bapa. Bapa kami surga, kami berdoa agar kami memiliki sikap seperti Raja Daud Bapa, di mana Raja Daud sentiasa memiliki jiwa yang dahaga kepada Allah. Kami memohon agar kami seperti Raja Daud yang sentiasa memerlukan Tuhan di mana senang dan susah Bapa. Ya Bapa kami surga, kami memohon kekuatan dari Roh Kudus Bapa untuk menolong kami agar jangan pernah membiarkan apapun yang mengurangkan kerinduan kami untuk mendalami firman-Mu Tuhan. Ya Bapa kami surga, kami sentiasa berdoa kepada-Mu Bapa agar kami sentiasa waspada terhadap kekhawatiran hidup, usaha untuk mengejar perkara-perkara duniawi dan pelbagai kesenangan yang mencekik lapar dahaga kepada kami Bapa. Ya kami Bapa di surga, kami sentiasa ingin menelaah firman-Mu Bapa dan berikan kami kepintaran untuk memahami firman-Mu Bapa. Ya Bapa kami surga, kami sentiasa berdoa Bapa agar Engkau kurniakanlah kami kesihatan yang baik Bapa, agar kami sentiasa dapat merenung firman-Mu Bapa. Dengan nama Bapa, Anak dan Roh Kudus kami telah berdoa. Amin. Halo, shalom, selamat malam semua. Kita terus berdoa untuk
bahan doa kita yang ketiga supaya dijauhkan dari scammer, ya, dijauhkan daripada scammer, ya. Oke. So ini sedikit penerangan dengan perkembangan teknologi yang semakin canggih, terdapat taktik yang lebih kompleks yang digunakan oleh syarikat penipu, scammer di Malaysia untuk menipu dan memperdayakan orang ramai. Nah, scammer ini bijak menipu mangsa untuk berkongsi maklumat pribadi untuk meneruskan transaksi yang mengibatkan kerugian kewangan yang tidak pernah dibayangkan sebelum ini. Sekurang-kurangnya seramai 974 ribu individu menjadi mangsa jenayah penipuan ini. Angka ini disahkan oleh rekod Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman Malaysia. Okey, makluman kita bersama. Seterusnya, dengan pengembangan teknologi, ya sebelum tu, next. Okey. So kita terus kepada bacaan firman Tuhan yang diambil daripada Matius 6 ayat yang ke-13. Janganlah biarkan kamu tergoda, tetapi selamatkanlah kami daripada yang jahat. Terusnya. So malam ini kita bersama-sama mendoakan bagi orang-orang yang sudah menjadi mangsa scammer agar mereka menyerahkan segala masalah kepada Tuhan dan berdoa bagi musuh dan mereka akan bangkit menjadi penolong dan kesaksian kepada masyarakat yang lain. Seterusnya kita berdoa dan percaya bahwa Tuhan sendiri yang akan membalas perbuatan para scammer untuk kita semua. Selama kita percaya bahwa Tuhan sendirilah yang akan menjaga kita dan percayalah Dia melihat segalanya mana yang baik dan jahat sebab mata Tuhan ada di segala tempat melihat mana yang baik dan jahat. Dan kita mohon kepada Tuhan untuk perlindungan Tuhan karena inilah senjata kita sebagai orang Kristen yang percaya kepada Kristus, Tuhan kita, yang membentengi kita dengan tangan kanannya dan perisainya dari kegiatan scammer. Juga kita mohon Roh Kudus menolong kita agar dapat mengenal pasti panggilan dan tawaran dari scammer dan kita menghindarinya. Ya, so itu sedikit bahan doa. Mari kita bersatu di dalam doa dan kita percaya malam ini scammer apapun taktiknya akan dipatahkan di dalam nama Yesus. Mari kita satu di dalam doa. Oh haleluya. Terima kasih Bapa. Oh Rabba Shandala Sikana. Oh haleluya. Terpuji namamu Tuhan. Oh haleluya. Bapa di surga Tuhan, kami sekali lagi mengucap syukur pada hari ini semuanya karena kebaikan Tuhan, anugerah-Mu. Dan pada hari ini Tuhan, bahkan Tuhan memberi berkat lewat kesehatan, hingga pada hari ini kami diberi nafas baru dan tanggung jawab yang besar untuk menjadi pendoa-pendoa syafaat bagi negara kami, bahkan bagi jemaat kami, bagi keluarga kami. Malam ini Tuhan, kami bersatu di dalam doa, kami menyerahkan aktiviti scammer ini Tuhan. Kami tahu dengan teknologi yang ada dan penipuan pun berluasan. Tapi kami percaya kami ada Tuhan to stand before setiap aktiviti perkara-perkara penipuan malam ini Tuhan. Kami bersatu, kami berdoa pada saat ini, kami perintahkan aktiviti scammer ini Tuhan, dimanapun di seluruh Malaysia ini, kami berdoa, kami ikat, kami patahkan di dalam nama Yesus. Kami berdoa Tuhan, kiranya kasih anugerah Tuhan dilimpahkan atas jemaat kami, khususnya bagi orang-orang Kristen, bagi masyarakat kami Malaysia Bapa. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, Tuhan Engkau memberi hikmat bagi kami. Kami tahu mungkin ada di antara kami yang sudah terkena ditipu oleh
aktiviti-aktiviti skema ini. Kami berdoa supaya Tuhan bangkitkan mangsa-mangsa ini, bangkitkan orang-orang yang terkena, yang ditipu ini Bapa, supaya mereka dapat diberi keberanian untuk mengongsikan bagaimana mereka terkena dan apa yang harus mereka perbuat. Dan kami berdoa Tuhan, Engkau beri mereka supaya orang-orang lain juga tidak jatuh di dalam penipuan ini Bapa. Oh haleluya, malam ini Tuhan kami hentikan aktiviti skema ini di dalam nama Yesus. Bagaimanapun liciknya mereka, tetapi kami percaya kuasa Tuhan itu lebih berkuasa atas semuanya. Terima kasih Tuhan, kami berdoa pada saat ini Tuhan, apapun teknik mereka Tuhan, menggunakan teknologi, apapun Bapa, kami berdoa Tuhan kami lebih berkuasa. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, supaya setiap teknik ini dipatahkan dalam nama Yesus. Oh haleluya, kami juga berdoa pada saat ini Bapa, menyerahkan perbuatan yang tidak baik ini di dalam tangan Tuhan. Oh apapun mereka fikirkan, bagaimana caranya, kami berdoa supaya Tuhan yang akan bekerja. Tuhan yang akan membalas perbuatan skema ini Tuhan. Oh we lift up into your hand Lord. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, kami menyerahkan mereka dalam tangan-Mu Bapa. Oh haleluya. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, meskipun secara manusia kami tidak tahu bagaimana caranya, tetapi kami perlu pertolongan Tuhan. Kami perlu Engkau Bapa. Dan kami pada saat ini kami berdoa, kiranya kasih anugerah Tuhan dan penyertaan Tuhan memberi kami hikmat pada saat ini Tuhan. Kami beri ruang untuk Engkau Bapa. Oh haleluya. Di dalam keluarga kami, di tempat kerja kami, dalam sekeliling kehidupan kami, orang di sekitar kami. Dan banyak hal yang kami tidak tahu. Kami serahkan semuanya dalam tangan-Mu Bapa. Kami berdoa pada saat ini, pasti Tuhan akan campur tangan dalam segala hal pun. Oh haleluya, terima kasih Bapa. Dan kami juga berdoa supaya Tuhan memberi kami pelindungan. Dan kami percaya, kami klaim janji Tuhan di dalam Ulangan pasal 31 bahwa Tuhan Yesus yang melindungi kami. Tuhan Yesus tidak pernah meninggalkan kami. Kami klaim dalam firman Tuhan bahwa janji Tuhan itu ya dan amin. Bahwa Tuhan melindungi kami. Bahkan perkara kecil pun Tuhan pasti jaga. Dan sebab kami percaya bahwa burung di udara Tuhan pelihara, bahkan kami ini Tuhan anak orang yang bagi kami adalah anak-anak Tuhan yang tetap mencari Engkau Tuhan. Pastinya Tuhan terus juga menjaga kami, melindungi kami Bapa. Oh terima kasih Tuhan, sebab Tuhan baik. Kami percaya Tuhan akan memagari kami. Kami percaya bahwa Tuhan akan menjaga kami, membenteng kami. Khusus pada malam ini Tuhan kami berdoa, khusus bagi anak-anak muda, pemuda-pemudi kami Tuhan. Meskipun dalam usia muda dan banyak hal yang memudahkan mereka mudah ditipu, dan kami berdoa pada saat ini Tuhan Engkau hantar orang yang tepat untuk membantu, untuk menceritakan apa yang harus do and don't, yang harus dibuat. Dan kami berdoa pada saat ini Tuhan supaya anak-anak Tuhan diberi kebijaksanaan, supaya diberi hikmat, supaya sensitivity setiap caller yang akan call semuanya dapat dipatahkan di dalam nama Yesus. Kami berdoa Tuhan, dan setiap panggilan kami terima adalah genuine, dan kami tahu setiap panggilan itu Tuhan, kami juga tahu apps yang akan yang control everything. Terima kasih Bapa. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, kami mohon juga Roh Kudus supaya menolong kami dapat mengenal pasti panggilan dan juga tawaran yang hebat di luar, supaya kami dapat menolak semua itu dan diberi hikmat oleh Engkau Bapa. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, dimanapun aktiviti ini diadakan, kami tidak tahu di mana pejabat mereka beroperasi di Malaysia ini, di Semenanjung, Sabah, Sarawak. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, di dalam nama Yesus semua itu dipatahkan. Kami ikat roh-roh jahat, kami ikat penghulu-penghulu di udara, kawasan-kawasan yang dikatakan hot seat. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, di dalam nama Yesus,
aktiviti skema ini dipatahkan. Dan kami percaya Tuhan, aktiviti ini dapat dibendungkan. Dan kami percaya bagi khusus anak-anak Tuhan akan dilindungi, akan dibungkusi dengan kuasa Tuhan. Yang terutama Tuhan, mereka diberi hikmat dan kebijaksanaan dalam menanginya dengan penuh damai, penuh sukacita daripada Tuhan. Oh, haleluya, tolong kami Bapa. Kami mohon biar belas kasihan-Mu Bapa. Kau tolong kami Bapa, sebab kami tahu skema ini cara lain hanya ingin menipu keuangan kami. Dan kami percaya Tuhan, kami percaya semuanya itu Tuhan datang daripada Engkau. Dan kami percaya Tuhan yang menolong kami dalam segala sesuatu pun Bapa. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terbatas melalui kata-kata kami yang tidak lancar, yang tidak tepat. Dan kami percaya Tuhan mendengar, Engkau melihat setiap hati-hati kami. Oh haleluya, kami percaya Bapa. Kami lepaskan berkat urapan kuasa Tuhan, dan penyertaan Tuhan, hikmat kebijaksanaan atas jemaat Central City, khususnya pada malam ini. Haleluya. Di doa kami dalam nama Yesus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. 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 Haleluya. Haleluya. Terima kasih untuk doa-doa yang pertama dan dua dan ketiga. Ya, kita terus berdoa untuk, walaupun kita sudah selesai berdoa untuk perkara itu, kita tetap berdoa. Kita berdoa kepada Tuhan, mohon dengan penjagaan daripada Tuhan. Oke. Perkara yang keempat, ini juga kita teruskan daripada minggu lepas, yaitu pilihan raya umum ke-15 Malaysia. Oke. Dijangka orang ramai akan keluar mengundi pada Sabtu ini, ya, Sabtu ini. Bagi kita yang akan pulang, saya ucapkan selamat mengundi. Yang sudah mendaftar sebagai pengundi, selamat mengundi. Berdoalah sebelum Anda mengundi. Dan beberapa perkara doa yang saya letak di situ, seperti minggu lepas juga, doakan proses pengundian di seluruh negara. Yang ada di Sabah, di seluruh Semenanjung, dan di Sarawak, ya, termasuk Adun di Sabah satu bahagian, dan ahli parlimen ya, di seluruh Malaysia. Ya, doakan proses pengundian di kawasan kita. Ya, contoh kawasan saya adalah Parlimen Baram, ada juga parlimen di Bukit Begunan, ya, ataupun di di Kuching, Merahan dan sebagainya. Ya, doakan pengundian di kawasan kita, di mana kita mendaftar. Okay. Dan ketiga, doakan pengundian agar berjalan dengan selamat dan bebas. Okay. Doakan agar tidak ada individu yang haknya untuk mengundi ditolak melalui kesilapan dan penyelewengan pengurusan. Okay. Sudah ada sedang dalam barisan, tiba-tiba dihalau, ditolak untuk menunaikan tanggung jawab mereka. Jadi kita tidak mau seperti itu. Okay. Dan yang keempat, doakan untuk cuaca yang baik. Okay. Saya melihat newspaper hari ini, ada bahagian-bahagian yang akan mengalami hujan, tetapi kebanyakan kawasan akan mengalami cerah masa hari mengundi pada hari Sabtu nanti. Okay. Dan yang seterusnya, yang kelima, doakan pilihan raya yang adil. Okay. Ataupun pengundian yang telus. Doakan agar semua calon dan parti bertanding diberi peluang sama rata untuk berkempen. Ada tinggal beberapa hari saja untuk mereka berkempen. Okay. Pada hari Jumaat nanti pukul 12 malam berhenti sudah kempen. Okay. Doakan agar rasa takut akan Tuhan ke atas para pegawai Suruhanjaya Pilihan Raya supaya mereka berlaku tekun dan adil dan teguh. Okay. Dan doakan juga para sukarelawan yang bertugas sebagai ejen pengundian dan pengira undi. Paca. Doakan agar bilangan sukarela juga akan bertambah ramai dan mencukupi di setiap stesen-stesen. Dan doakan agar mereka sentiasa berwaspada, memperhatikan serta berani di dalam memastikan sebarang usaha mengacau kacirkan
segala proses pengundian dibentras. Haleluya. Oke. Haleluya. Ada yang balik mengundi, ada yang balik ke kampung, tempat alamat mereka, dan ada yang ada di Kucing dan di Jemerahan ini. Saya mengucapkan selamat mengundi. Jadi sebagai orang percaya, sebagai orang Kristen, kita adalah gereja Tuhan. Kita patut berdoa untuk negara kita, untuk kerajaan yang akan dibentuk selepas pilihan raya ini. Oke, kita doakan supaya kuasa iblis tidak berkuasa atas negara yang akan dibangunkan nanti. Bila tangan Tuhan, kehendak Tuhan yang terjadi. Kita mohon tangan Tuhan yang turun ke atas proses pengundian ini. Sehingga dia akan membangkitkan orang yang tepat. Orang-orang yang takut akan dia. Yang akan memimpin, menguasai kabinet satu hari nanti. Haleluya. Saya dan Anda perlu berdoa untuk urusan-urusan pilihan raya ini. Mari kita doa bersama-sama. Haleluya. Syukur kami naikkan kepadamu Tuhan. Kami sebagai rakyat Malaysia diberi hak untuk mengundi. Dalam beberapa hari lagi, setiap warga rakyat Malaysia yang terdaftar akan mengundi. Dan sebelum kami mengundi, Tuhan memangkah, menjatuhkan undian kami mohon Tuhan, hikmat, kebijaksanaan daripada Tuhan, Roh Kudus yang menolong kami untuk memilih, untuk memangkah siapakah calon yang sesuai, yang mengikut kehendak dan rancangan-Mu Tuhan. Tuhan, terima kasih. Kami sangat-sangat perlukan tangan Tuhan yang berkuasa, yang akan memegang negara kami, yang akan membangkitkan pemimpin-pemimpin yang takut akan Tuhan, yang akan menurunkan pemimpin-pemimpin yang ingin mencari kepentingan diri sendiri. Kami berdoa Tuhan Yesus, kuasa-Mu nyata atas setiap proses pengundian yang akan berlangsung dalam beberapa hari yang akan datang. Kami berdoa menyerahkan setiap para penduduk Malaysia yang akan pulang ke tempat mereka mengundi, ke stesen-stesen pengundian, baik yang dari bandar ke kampung, ataupun yang dari kampung ke kota-kota lain. Tuhan, biarlah Tuhan yang akan memberikan perjalanan yang baik kepada mereka, sehingga mereka dapat tiba dan dapat menunaikan tanggung jawab mereka dengan baik. Haleluya, berikan cuaca yang baik dalam urusan pada hari Sabtu ini Tuhan. Baik perjalanan, baik urusan proses-proses. Kami juga berdoa supaya mereka tidak tertinggal kad pengenalan mereka Tuhan, sehingga mereka ditolak hak mereka untuk mengundi. Tuhan, terima kasih. Bapa Surgawi, kami berdoa. Sekali lagi menyerahkan yang tua, yang muda dan dewasa, semuanya ke dalam tangan Tuhan. Biar Tuhan yang menuntun kami ke tempat mengundi dengan baik. Apapun kuasa-kuasa kegelapan yang ingin campur tangan ke atas urusan pengundian pada hari Sabtu ini, Tuhan, kami tolak, kami usir di dalam nama Yesus. Tuhan, kami berdoa. Ketika umat-Mu berdoa, kami percaya Tuhan akan bangkit satu kerajaan yang takut akan Tuhan, yang menghormati Tuhan. Tuhan, kami berdoa, Engkau tolak orang-orang, ahli-ahli politik-politik yang ingin mengambil kesempatan, yang mementingkan diri mereka sendiri dalam urusan pengundian ini. Tuhan, terima kasih. Biarlah kemenangan kepada orang yang takut kepada Tuhan, kepada orang yang menghormati Tuhan. Haleluya. Terima kasih Bapa. Terpujilah nama-Mu. Saya berdoa memberkati perjalanan. Saya berdoa memberkati segala urusan, biar tangan Tuhan yang hadir menolong, menopang setiap kami. Kami pergi dan pulang dalam keadaan yang selamat. Dan kami akan bersukacita karena keputusannya di tangan Tuhan. Dan Tuhan akan membangkitkan, membangunkan satu kerajaan yang diberkati Tuhan. Haleluya. Terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Terima kasih. Puji Tuhan. Terima kasih untuk doa kita. Para pendoa kita sungguh luar biasa. Okay. Haleluya. Brother Roland, Brother Chris, dan juga Brother Dibi. Okay. Puji Tuhan. Dan juga Brother Frankie yang mengurus kita punya slide. Haleluya.
Tuhan memberkati kita. Mari kita tunduk kepala kita berdoa. Kalau tidak keberatan, saya minta Brother Sanjay berdoa untuk kita, untuk penutupan. Haleluya. Shalom semua. Shalom Pastor. Mari kita berdoa. Kita akan ambil waktu secara pribadi. Saya yakin dan percaya doa-doa kita Tuhan dengar. Haleluya. Haleluya. Bapa kami di syurga, mengucap syukur. Karena Engkau Bapa yang sungguh setia. Kami sungguh yakin dan percaya Bapa, Engkau telah mendengar doa-doa kami. Malah Engkau telah melihat hati kami Bapa, kerinduan kami untuk melihat suatu perubahan terjadi ke atas pribadi, kehidupan pribadi, keluarga. Kami percaya Tuhan, bila 2-3 orang berkumpul Bapa, Engkau hadir. Engkau mendengar doa kami. Kami juga berdoa Tuhan, segala bahan doa yang kami bukan berhenti begitu sahaja, tetapi menjadi satu habit, satu fokus dalam hidup kami untuk tetap berdoa dan sentiasa berdoa.